E tika ana kia whai wāhi te iwi Māori ki te whakahaere i te whare herehere hou ka tū ki te puku o Manukau. Koirā te whakahau a tētahi kaiwhakahaere o mua o te Tari Whakatika Tangata. Engari e whakakoha ana tētahi o ngā māngai Māori o te Rōpū Reipa i tēnei kaupapa. E iwa tau a Charlie Tawhiao e mahi ana i te Tari Whakatika Tangata. Ehara i te mea mā te Māori anake e whakahaere te whare, mā te Māori e tū ōna ake mana kei roto i te whare, kia kite ai ngā tangata Māori kei roto, āe, he mana tō te Māori. Kei te whakatū te kāwanatanga i tētahi whare herehere hou ki Tāmaki Makaurau. Ka riro mā tētahi rōpū, kamupene rānei ia e whakahaere. Kei reira pea he huarahi hou mō te iwi Māori. I te mea i kite ai i a mātou torutoru noa iho ngā, he, he paku noa iho ngā hua e whai ana i ngā whare herehere o tēnei rangi. E kōkiri ana a Willie Jackson o MUMA rāua ko John Tamihere o Te Whānau o Waipareira i tētahi tono. Kei te whakapono rāua, Kua tae te wā ki te whakamana i ngā pukenga whakaora tangata o te Māori i te Māori. Mōhio tātou, nē, tātou te iwi Māori. Kei te mōhio ngā whanaunga i roto i ngā mōmō whare herehere, e tika ana i tēnei wā ki te, ki te ārahi tēnei kaupapa, ki te tahuri te, te rautaki, nē. Engari e whakakoha ana ngā rōpū āpitihana. E whakahē mārika ana ahau i ngā Hiahia o te iwi Māori kia mauheretia i o tātou whanaunga Māori hei mahi moni. Ā, hōhā ahau ki te whakarongo ki, ki te whakahē a Kelvin me Shane Jones i ngā wā katoa. E maumau taima ki te whakarongo ki a, ki a rāua. Ā, kua tae te wā ki ahau mō, ā, Kelvin me Shane ki te tautoko ngā kaupapa Māori. Ko te mutunga o te tau te wā mō te whakatakoto tono. Irina Smith, Te Karere.